Dlaczego oglądasz filmiki zamiast grać sobie w League of Legends? Jest za darmo. Tu nie możesz kupić skilla. Sorry, bogaczu. Idź kup wyspę i parę innych rzeczy. Ja chcę tylko pograć w League z moim szerokim gronem znajomych, takich realnych. To jakbyście uprawiali sport, który daje wam frajdę, ale nie pasuje waszym rodzicom. Bro, that's kinda cringe, bro. Więc chodźcie do mnie, gracze, i zobaczcie coś pięknego. A. Zabijanie. Słodko jest rujnować marzenia. League of Legends. Bro, that's Może sobie cringe. zagraj? Hej, ty! Ej! Przestań wreszcie grać w te swoje gry na komórkę. Ale wcale nie grałem. Może chcesz zagrać w prawdziwą grę? Tak jak mówiłem, pisałem SMS-a do cioci. No to chodź ze mną. Co to? Co to takiego? To League of Legends, prawdziwa gra. A jaka to jest gra? Marian ci wszystko wytłumaczy. Siemano, jestem Marian. A ja Bożyda. Elo Seba, miło poznać. Powiedz mi, Sebek, lubisz wieżę? Chyba tak. To była zła odpowiedź! Eee. Wieże wbrew naturze pozwalają ludziom mieszkać pośród chmur. Nienawidzę ich, jak ja ich nienawidzę! No i... W League of Legends możesz niszczyć te głupie wieże. Patrz! A masz, ty głupia wieżo! I jeszcze to! Nienawidzę cię! To najlepsza gra na świecie! O! Mogę grać jako kot pilotujący mecha? Tak, i jest jeszcze mnóstwo innych zwariowanych postaci, takich jak kot w robocie, typ na Yeti, krokodyl, niedźwiedź w zbroi, lew w zbroi, kurczak, worek na śmieci, but, żarcik. Czyli, że celem jest zniszczenie bazy wroga, tak? Ogólnie tak, ale nie zapomnij o tych wieżach, jak ja ich nienawidzę! Dlaczego Jezu tej misji w GTA 5 też nienawidziłem? Nie tknąłeś! Dlaczego? Ekstra! Kupiłem sobie miecz! Odsuń się, ja się tym zajmę, proszę bardzo, tak? O, bro. A może pójdziesz pomóc swoim współgraczom? A w życiu, oni tego właśnie ode mnie oczekują! Jezu, nienawidzę tej Stary, misji. przegrałeś. No tak, ale kto tak naprawdę przegrał? Ja? Czy wierzę? Ty- Nie! Lubisz grać w gry? Nienawidzisz wież? Wypróbuj Lola! Okej, to pa.